Pedro Willka Apaza. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan muspharin. Allpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willka pasamururqumantapacha Huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama Españolpaq punkunkama. Mamitay, mamitay, Wawitay. kaqapullayki churakuy. Allipuni, allipuni wawitay. Mamitay, Sinchi kayqa chirishawan. matayki. Ya, chayllatapas uqharikusaq. Chachaku matilla timpurachimpuyki. Ya, wawitay, allipuni, allipuni aparimuwanki. Mamitay, mamitay. Ima ninki, wawitay? Angelicatawan Andrestawan rikurquni llaqwanakushasqaku haqaypi. Imayna chaykunata parlanki, wawitay? Manan llaqwanakushankuchu, much'anakushanku chari. Maypitaq rikurqunki? Haqaypi arika. Ama astawanpas chaykunata qhawaychu, wawitay. Qanqa huch'uyllaraq kashanki. Ama chaykunata qhawanaykichu. Mana noqa purikushani hina chaypi Ama rikushani. ama uqtapas qhawanki chaykunata. Chaykamaqa Pedro Willkapasaqa Manuela warmiq yanapasqanwan. Qhalitaraqmi Tupac Amaru inkaman chaskinankupaq wakiykuchikushkarqanku. Imaymanakunatam chayqa rimaykuspa imakunatataq tapukusunchis nisparaqmi paykunaqa wakiykuchikusharqanku. Pitaq chayri? Papaña, mamay. Tataykiña chayaramushan. Phaway wawitay, tariparqamuy. Leonarda. Leonarda. Imayna kashan mamitayki? Chaypi ukhukushan. Ah, imachus qunkunkichu ima unu timpuyatapas? Ari, quniñan. Chachakuma timpuruchisqa parani. Ah, mamacha, Manuel, imayna kashanki? Allinchu kashanki? Allillaña kashani. Mana qan p'achakunkichu, mana qatakunki allintachu chay hinata unquyunki. Ari, Tutantinta qampis. purinajan chayrayku. Qampis, Pedrito, allinta qhawarikunki. Noqa hina kaypi unquykushawaq. Ima fiestataqa qhawarikami mana chay. Leonardo, mamitaykita qampis allintapuni qhawanayki. Ya, papay. Qhawanaqasaq chaykunapi mamitaykita allinta qhawanayki. Ari, noqa Papay, qhiparinqa. mana, manataq churakuyta munanchu pachaman chay. Tan pachaman chan chusikunawan allinta arkuykunayki. Mana kasukunchu chayrayku unqushan. Ya, papay. Ay, Leonardo, phaway chay yana mulata watasqamanta kacharparimi mikhushanqa chani. Ya, ya. Mamitayki noqa sapan rimariyta munashani. Ya, purishan. Ya. Mana umaykawanñachu, mamachi Manuela. Chay hayk'aqkamata noqapis kay hina kasaqri. Ay, tatito. Unquypis Ay, no millayman. sé, caramba, imanasunchari, imanasunchari chay waynawan, chay Andrés waynawan. Imanasqataq kunanri? Imanasqataq? Chay Angélica p'asñatan kunanqa. Pusaqatamuspa riqsiqchiwan kaymi kanqa warmi nispa. Ah, na, Gregorio apasawantaq kasharqanqa. Hinata Gregorio nisharqan. apasawan? Ari, chay Julián apasa tupaq katari chaypaq, nanwan, ñañanwan kasharqan ninkutaq. Manachu hina karqan? Manapuni chaypaqchu. Ajá. Noqaqa hap'irqani chay waynataqa. Ay. Ah, Hinata imanasqataqri? nishan. Ah. Willasunchari, José Gabriel Condorcanqui chamuqtin. Ama. Payman willasunchis. Ama, imapaqtaq? Coleranman chari, Mana, pay Pedrito. surinuntaq suq'achumus, k'amichumus, mana chaynaqa allinchu. Ay. Noqanchis contra kashan chay p'asñaqa, ma kikin p'asñaqa manachu noqanchis contra pashu kashan. Ay. Aswanpis chay tigunwantaq tiyashan, ahora, y noqanchiswantaq Andresqa purishan hinaqa mana chaywantaq ruwananchu. Ay, Pedrito, noqa niyki ama niychu nispa, coleranman chari. Bueno, hinapis, qhawarisunchari, imaynachu purinqa chaykuna hinaman hina Manuela, Ricky. Ya, Pedrito, qhawarikunki qanpis ari, unquykushawaq noqa hina, Pedrito. Qatakullayña, qatakullayña. Ya, ya. Noqaña qhawarikushasaq. Ari, puñukapullasunña. Maytaq wanchis? Leona! Leonarda! Hamushaniña, papay. Usqhayta, usqhayta, way, qanpis puñunaykiman suchuykullaña, chikataq mamitayki hina unquwaq. Ya, hamushani. Ya, mancha hak'uchupi yawtiyashanku usqhayta. Imatachus qhawashan ñaqa, imatachus rikurqun. Chay wayna sipaskunata much'anakushaqta qhawashasqa ñaqapis. Chay chay waway qhawashallamanta chay hinapuni chaymaqta, a ver. Irqirq warmayuq wawayq chaykunata, ruwasanku mana manchakuq chaymanta chaykunata. Ya, haykullaña punayku wasima, ya, Leonardo. Ya, ya, hamushani. Suqaykimanta aman umaytataq wasapawankiman chayna wakin pasakun hina. Ari, puñukamullayña Pedrito. Puñukapullasun. Hamu, suchuykamu kayman. Suchuykamu. Chirisunkiman. Kunkachaykikuna kaykunachu kashan ch'aja. Ari. Yata mamacha Manuela. Manacha. Puñukuy allinta churikuy. Ya, ya. Qataririway chay wasayta. Ya, ay, da. Machu kallpaykipas kapunmi. Nuqata astawan qataykuway ari, riki. Mana kallpay Ya, ya, kanchu. ya, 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 ta mamacha. Ya, puñukapusunchis. Ya. Velata phukuchun Leonardacha. Leonardacha, mecherota phukupunki, hinaspataq ripunki punayku wasiman. Ya, papá. Ari, qaña yawa alquman ima qarankichu? Ari. Ya está. Pedro Willkapasaq sultarunkunaqa Azángaro llaqtaman waykuykuspaqa hatun kallpayuq chikchihina chayaykurqanku. Diego Choquehuanca huk hayk'a español runankunaqa anchatapunin mancharikurqanku. Chayraykun llapan español sultarukunaqa hallp'aq kuyusqan hinataraqmi manchakurqanku. Wichay uraytaraq phawarikunku. Hinatam chayqa kay hatun awqanakuyqa qallaykushkan. Doña Ignacia, Imananmi? Doña Ignacia. Imamantan chhayna llakisqa hamushanki wayna? Pedro Vilcapasa, waqmanta hap'irqapun chaqay cacique Diego Choquehuancata. Ima nishanki? Siqurqapunqas. Ay, tatito santo. Maypitaq corregidor Lorenzo de Satari? Phawarikapun. Chayrayku, wañuchanqa chaqay cacique Diego Choquehuancata. Imanasuntaq kunanri? Chayta imanasumi Doña Ignacia. Qan phawarikapuy. Llapan españolkunata siqurqapushan. Qantapas siqurqusunkiman. Hinasun charik, hinasaq charik. Ripunayki qampis. Ripusaq charik. Ari, Doña Ignacia, ripuy. Españolkunaq warminkunapas Pedro Willkapasaq awqa runankunata hamushkaqta rikurquspaqa manaraq chayamushaqtinkun chayqa supaytaraqmi wichay urayta llapan warmikunaqa pasakapurqanku. Imapis imacha kaqninkupis kaqninkunaqchari chayqa ukch'ukuspa kasharqan wasinkupiqa. Paykunaqa kawsayninkutam chayqa wichayman pariyta munaspam urqu kinray laruta chinkarishkanku qaparisparaq. Señoras, el indio Pedro Vilcapaza ha tomado la ciudad de Azángaro. El indio se ha revelado. Doña Ignacia, Doña Ignacia, imanashunmikuna. Indiokuna sirviwasunchik. Haku ripushun pamas kapakushunchik. Haku, haku. De ustedes. Ñañaykuna, haku chinkarisunchis. Urqukunantapis maynintapis hamushansi Pedro Vilcapasa. Chaymantapis hapirqunsi cacique Diego Choquehuancata. Sipirqunqas nispa nishanku. Chinkarisun. Nuqanchistapis. Nuqapis ripusaq. Haku ripusunchis. Imanasunmi? Apúrense, señoras. ¿Pero qué están esperando? Dejen de llorar. El indio Pedro Vilcapaza se acerca. Qunqarushasqani. Kacharichis chay warmita amaña wisqa hasiychischu. Apúrese. Yanqapis qasipuni Apúrese, chay señora. turay Diego Vamos, qapamun. señora, apúrese. El indio viene. Maypicha llavipis Apúrense todos. Ña kunanqa ripuy ñañay ripuy ripuy wawaykikunaman wawaykikunata mashkhamuy. ¿Pero qué están esperando? Tienen que apurarse. ¡Rápido, vamos! ¡Síganme! ¡Síganme! Ripuy kunanqa ñañay. ¡Vamos, señora, vamos! ¡Señora, apúrese! ¡Suban a los caballos, rápido! Mashkhamuy ari. Kunanqa ripuy phaway wawaykikunata mashkhamuy. Icha charirqamu ojalá chari. Haku, haku, purillasun. Muñani llaqtamanta huk wawayuq warmita Diego Choquehuancaqa apachimurqan. Chay warmi chaqay watay wasi ukhupi wisq'arayasqa kasharqan. Wawanmanta waqaspan tukuyka kapushkanraq. Chay warmiqa khuyay tuqullaña kutipusqa. Makinkunapis khuyay. Payqa phiñakuspa manaña mikhuytapis munapusqañachu. Ima pachachus kacharparipurqanku hinam payllaña chayqa supaytaraq urmapis urmaraq phawarikapurqan. Kallpanpis manaña karqanñachu. Payqa muru urqu ayllumanmi ripuyta munaspam chayqa phawarin phawarin urmanta hatarintaq. Hinatam kay warmiqa khuyayta ñak'arispa hawapi kunanqa tarikun. Nuqpacha taytallay, intiraqu muru urqu, yanapariway maypicha wawaykuna. Mashkamusaq, musaq manan kallpaypis kapunchu, maytan purisaq. Waway mashkaq Luisituyta. Imanaykusaqmi taytay. Imanaykusaq maytan purisaq. Ñaña, ñañay, suyariway. Nuqapis purisaq muru urqutan, turay Diego mashkaq, imaynachu kashan. Haku purisaq. Chinkarisunchis iskayninchis ari. Kallpaypis kanchi, imaynatan purisaq. Imaynatapis purisunchis ari iskayninchis. No sigan llorando, señoras. El indio se acerca con su ejército. ¡Vamos! ¡Vamos! Chinkarisunchis ñañay, haku. ¡Apúrense, Tutayawasun señoras! ¡Síganme! ¡Apúrense! ¡Corran! Cacique Diego Choquehuancaqa sinchi qhapaqpuni karqan. Yaqapas chunka hukniyuq asintayuq kapurqan. Chay asintankunapas lliw ch'usaqyachisqan tarikapurqan. Imaraykuchus Pedro Vilcapasaq awqa runankunam chayqa ch'usaqyachipurqanku. Chay asinta runakunapis Pedro Vilcapasaq ejercitunmanmi chimpapurqanku. Chay asintaq uywankunapis, mikhuyninkunapis, quri qullqikunapis, ayllu wamasikunaqa ch'usaqyachisqanmi kapurqan. Diego Choquehuancaqa hap'isqa karqan. Lliw wasapi makiyuq chhaqay tukuy runaqa nirqanmi wañuchiychis paymanqa nispa. Ahinatan payqa kharkatillaspaña kay ayllu wamasikunaq makinpi tarikurqan. Haqay Pedro Vilcapasa. Indio usaqaraqa kunan tuta wañuchipanqa ninmi. Imaraykutaq mana chaqay wiraqocha corregidor Lorenzo Sata. Mana ukurinchu kaypi. Kay carcelmanta urqunawanpaq. Maytataq pasakapu. Sapayta wich'uwaspa. Yuwashankichu. Iskay uya kasqaykita. Llaqtayki wasanchasqaykita. Mana nuqaqa hayk'aqpas iskay Wasanchasqaykiqa mana uyaqa hayk'aqpas karqanichu. llallipayta atiwaqchu. Ama hinachu kay Pedro. Manachu yuwanki nuqaqa tiyuykitaq kaniqa. Manachu yuwanki sobrinay Manuelawan tiyasqaykita. Manan nuqaqa imaykipaschu kani qanpaqqa. Manachu yuwanki hayk'akuti nuqata. Manan qanqa sobrinuychu kanki niwasqaykita. Kunanraqchu yuwashanki. Ñawpaq Qarapunkichu niwasqaykita. May ñawpaqñan chayqa karqan. Ichaqa niykiñataq. Ari nisayki. Riqsisaykim sobrinuy kasqanta nispataq niykiqa. Manachu yuyanki Pedro. A ver. Ñawpaqkunaña chayqa karqan qunqapuy chaytaqa niykitaq. Kunanqa sobrinuy kanki niykitaq Pedro. A ver, chus parlashawaq chiqaqta. Chus chiqaqta parlashanki hinaqa. Chiqaqtapuni nishani. Maypitaq kashan corregidor? Lorenzo de Sata. Maypin kashan? Sumaqmanta willaray. Sichus qan tukuy sunqu aqnata rimapasawanki chayqa. Pedro qhawari. Uyariway. Mana nuqaqa paymantaqa imatapis yachanichu. Payqa mana nuqataqa imaniwanpaschu. Maytacha rinpas. Yaw Pancho. Qan tapuri. Tapuri qan. A ver, sumaqpi rimarinqachus manachus. Imatataq nisaq mana yachanichu hinari. Kunanmi yuyanki. Mana yachani. Maypin kashkan wiraqocha corregidor. Ni, maypin kashan. Mana yachanichu. Rimay, maypin kashan. Mana yachanichu maypicha kanpis. Mana Kay sunaqa suqay. Mana rimaqtinqa. Maypin kashan. Ama, ama. Rimay, maypin kashan. Willawaychis. Mana imatapis yachanichu. Maypitaq, maypitaq. Mana imatapis yachanichu, tatay. Ah. Mana rimariyta munanchu. Mana rimariyta munanchu. Fusilarquy. Kunanmi yachanki. Fusilarquy. Amapuni. Wañuchun aspas. Ama wañuchaqchu. Iskay uya. Manan wañuyta munanichu. Disparay nishayki. Pedro, amapuni wañuchiwaychu. Kunanmi yachanki. Kuyapayallawaypis. Amapuni, amapuni. Ah, entonces sumaqpi rimariy. Sumaqpi rimariy. Sumaqpi rimariy. Ichaqa ama wañuchiwankichu. Yasa, mana pipas wañuchisunkichu. Sumaqpi willarawayku. Ay, nuqamanqa willarillawanku. Wiraqocha corregidorqa. Indiomanta wistisqataq. Escaparqapun nispataq ninkuqa. Lampa llaqtata ripun ari. Hinaspapis payqa huñukunanchis karqan wakin corregidorkunapiwan. No, Huancané llaqtamanta, Puno llaqtamanta. Chay corregidorkunawanmi huñukunan nispan ninku. Ahinatan willawanku. Mana chayqa kanmanchu. Imaynapitaq iskaparuchikuransi? Imanaqtintaq qanri mana willakurankichu? Mana yachanichu. Manachu chay horaspi qanqa willakuwaq karan. Pedro, Chay hina yachasqaytaqa. iskay uyan kanki. Yachasqaytaqa willaykiñataq chayllatan yachani, manan astawan yachanichu, Pedro. Kawratu willakuwaq karan chayqa. Yuyakushkanki chinan. Manapuni, manapuni. Allinta chiqaqta palanki. Chiqaqtapuni nishani, chayllatan yachani. Amachu wañuchiwankis. Hina kaqtinqa. Huk kama. Amapuni wañuchiwachunkuchu, Pedro. Amapuni wañuchiwachunkuchu. Chaykuna kashaqtintaq chaykamaqa Vicente Ore hinallataq Joaquín de Orellana corregidorkunaqa llapan llaqtapi llapan runakunaman huk bandupi willachirqan chay llakiykunamanta kikillantaq Azángaro llaqtapipas kaqllataq tukuy Perú suyupipas maypitaq Pedro Willkapasa nispam tarirqusunchis payqa muru urqupin tiyan mayqinkunachus rikunqanku hinaqa ancha hatun hallaskuyuqmi kanqa nispan paykunaqa bandupi millaytaraq ch'aqwaspa runakunaman willashkanku. Munasqa wawqipanaykuna, uyariwaychis, pikunachus q'alan kankuna kaypi tiyankichis, uj indio Pedro Vilcapasa sutiyuqta mask'ashanku. Pikunachus kankuna yachankichis, uyariqta palaqta paymanta, payqa kashan muru urqumanta. Willarichis, wiraqocha corregidorkunaman, paykuna qushanqa, pikunachus willanqa chaykunamanqa, haciendakunata, hinallataq qullqita. Allinta chayta uyarichis wawqipanaykuna. Señor, señor corregidor, espere un momento. ¿Qué sucede? ¿Qué pasa? Diga usted. Le tengo una mala noticia, señor. ¿Y cuál será? José Gabriel Condorcanqui hoy llega a Zángaro y se unirá con Pedro Vilcapasa. Los dos serán invencibles, señor. Maldita sea este indio zorro. Estamos perdidos si no recibimos refuerzos de Lima. ¿Qué dicen ustedes? Bueno, hoy salimos a Zángaro, señor. Necesariamente necesitamos refuerzos de Lima. Sí, de todas maneras. Claro, por supuesto. Oiga, señor, usted se queda, yo me voy. Ah. Tengo que irme. ¡Viva España! ¡Viva! ¡Tenemos que defender hasta morir! ¡Sí! ¡Están decididos! ¡Sí! Salimos hoy a Zángaro. Prepárense, señores. ¡Viva el rey de España! ¡Viva! Pedro Willka Pasa. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio Llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña. Thank you.